Amang pandenami. Naeng mambuat tua ni ulaon ma hami marhite uninganami. Ndang barani pungut hami amang pandenami mangulahon sada langka dohot mangulahon sada uluan molo so parbotoan ni Amanta Debata. Alani i mangido hami amang, alualuhon damang ma tu Amanta Debata pardenggan basa i. Asa i ma sitamba tua parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do na martua, luhut ma hita di pangarantoan. Ramos na pangguena, undulna do gabena. Torop ma hahaangina, torop ma nang pomparan ni hahana. Laos torop ma pomparan ni boru, mangihut ma boru bere ni beberena. Aluhon damang ma tu sintua na torop. Gabe ma, matutu jolo hamu, alualu nami saluhutna. Hami mangulahon angka ulaon na paradengkon on. Angkup ni amang, baen hamu ma gondang somba i. Jumolo ma jo hami uli mangaliat. Alani i, baen damang ma gondang liat i. Di inganan nami ma ate, di partingkian. Di inganan. Hami hulahulamuna burju na ringgas mamasumasu. Asa sahat pasupasu i sude tu hamu angka pargaleon nami. Amang pande nami, baen hamu ma jo gondang pasu i. Songon i ma na. Dioloi hamu ganup angka na